Tamezwarut, الذكر أيسر العبادات. Yeɛni ay atmaten a tiyessetmatin, akken ma nella, ilaq nulazim ddikr xaṭer yeshel, ur yeḥwaǧ luḍu, ur yeḥwaǧ ad tbeddeḍ fell-as, neɣ akken telliḍ di mkul zzman, di mkul mkan, di mkul ḥal, dker Rebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Lfayda tamezwarut d ta. Tis snat, الذكر يقرب إلى الرحمن. Yeɛni win idekren Rebbi ad iqreb ar Rebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Wi tis tlata, يطرد الشيطان. Yeɛni win idekren Rebbi, cciṭan ad yebɛed fell-as. Tis rebɛa, يرقق القلوب. Ulawen iqquren am uẓru, ma dekren Rebbi, ad uɣalen wulawen-nsen ad irqiqen. Tis xemsa, تتنزل به السكينة. Ssakina ḥwaǧ-itt merra. Rebbi di Lqur'an yenna-d: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Akken ma nella ay atmaten, ḥwaǧ ulawen-nneɣ bac ad nedker Rebbi subḥanahu, ad irqiqen, u ad inzel Rebbi ssakina deg wulawen-nneɣ merra. Di lxatima din ay atmaten, lḥadit i s-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yas i Aba Dher Lɣifari, yenna-yas: يا أبا ذر, yenna-yas: والله إني لأحبك. Iggul, yenna-yas: wellah ar k-ḥemmleɣ. Mbeɛd acu s-yenna? لا تنس, ur tettu ara, بعد, yeɛni في دبر كل صلاة, كل صلاة, mi tekfiḍ taẓallit-ik, d acu ad d-tiniḍ? اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.